guys, assalamualaikum. Jadi di video kali ini aku bakal buat home sale squishy yang part 3. So daripada kelamaan, let's get started. Tuh di depan kayak ada hajatan gitu. Tuh. Apa? So sekarang aku bakal menuju ke home sale-nya. Ini aku udah bawa uangnya. Kalau nggak salah di situ home sale squishy-nya. Di situ home sale squishy-nya. So yeah. Tok tok tok. Mungkin harus dibuka dulu. Ini ya kayaknya salah squishy-nya. Coba kita tutup ya. Itu dia home sale-nya. Wow, ini kayaknya ada yang mini gitu lucu. Wow, ada snake. Dijemur. Mbak, ini yang salah squishy ya? Nah. Oh, ya Mbak, ini home sale squishy. Selamat datang di home sale squishy ya. Silahkan pilih home sale-nya. Nih, kalau mau belanja saya ini dulu. Ini yang kayak nggak tau lah ini apa. Ini yang medium gitu, snack medium. Itu yang cake. Itu yang mini ice cream. Ini makanan white and fruit and jambu. Dan kalau Mbak mau belanja tinggal ambil shopping bag-nya ya. Oh oke Mbak. Mbak, aku boleh nitip uang nggak di sini nih ya? Oh silahkan Mbak. Nih shopping bag-nya. Mau mulai di sana. Aku taruh sini aja deh supaya nggak ribet. Ya. Oke, ini nih yang white dulu. Aku nggak mau beli banyak, takutnya mahal-mahal gitu. Tapi katanya ini keluaran baru, tapi nggak tahu sih. Beli. Ada ini nggak slow ya? Nggak slow, tapi lucu. Nah banget kalau gak fokus gitu. Aku beli. Ini aku gak mau terus ke buah gitu. Ini paper. Kayaknya mini gitu. Aku mau beli ya watermelon yellow and red, kalau nggak salah itu namanya. Aku nggak mau beli yang paper satu aja, terus ini satu juga buah-buahan yang enggak papernya. Ini enggak slow tapi lucu gitu. Aku mau beli. Dah. Ke makanan tuh lucu banget yang pizza itu. And so itu mau beli. Ini aku mau beli ya. Dah satu aja. Ini aku mau beli yang mana ya? Ini aku mau ini nih soalnya lucu gitu.
aku mau ke mini ya, aku taruh di sini. Wow, ande tengok ini mini enggak slow. Mau ada kopi, ini keluaran baru. Mau. Terus ada ini nih, ini juga nih kayak itu. Aku mau beli deh ini 2, lucu gitu tempatnya. Mau. Ada ini nih, apa ini? Udah ini aja lah. Terus cupcake, ada mana nih, squishy pepper donut orange strawberry sprinkle. Aduh, ada gandulannya gitu. Lucu. Aku nggak terlalu banyak minyak, aku juga mau ini. Ini aku beli 2 aja. Aku medium snack. Mulai dari sini. Kan aku di sini lumayan banyak belinya, mungkin beli 4 lah. Ini aku gak mau. Ini ya. Terus ada ciki komen lumayan besar, tapi nggak begitu besar sih. Dan dia nggak slow. Dan kayak kurang isi gitu. Enggak. Ini dikemas. Slow resin. Nih. 2 lagi ya. Oh my god, slow banget. Mau deh. Nah, batik ini kayaknya udah lama gitu loh. Udah ada 1 lagi ya. Gak mau. Let's ke jumbo. Ini ada permen, terus aku jumbo belinya 2 aja. Enggak. Choco chips. Dekat slow banget ya tuh. Mau deh. Slow banget ya tuh. Aku 1 lagi ya. Oh my god, ini yang paling besar deh kayaknya menurut aku, yang di situ, yang di jumbo tuh. Samyang. Enggak slow tapi unik gitu dan besar. Udah hampir penuh. Ke sini ya. Awat ini bagus banget, ada pet kecilnya dan ada ini, aduh belakangnya lucu. Jumbo donut sprinkle, menurut aku ini enggak terlalu jumbo. Tapi gak apa lah, ambilnya. Ini aku mau beli berapa ya, 5 lah. Enggak slow. Apa ini polos gitu kayak paketan. Oh slow. Ambil di ini lihat. Slow and soft gitu. Mau. Terus 2 lagi ya. Ini ada paketan lagi gitu. Get slow gitu.
Terus satu lagi yang ribet. Mau satu lagi deh, beli 6 jadinya. Ini nih, ini menurut aku lumayan, udah lumayan banyak tuh. Ini mbak belanjaannya. Oh iya mbak, saya hitung dulu ya. Lumayan banyak nih. Totalnya 2.882.000. Saya diskon jadi 2.553.000. Terima kasih mbak. Ini uangnya nih. Tuh berapa tadi? 2.552 ya? Ya kan? 2.552 ya kan? Ya kan? Ini uangnya dan 2.600.000, tinggal kembali ya. Oke, saya kembaliin ya. Nanti ada kembaliannya. Kembaliannya 48.000 ya. Silahkan datang kembali. Terima kasih. Yuk kita cuy pulang. Yeay, kita ngeborong squishy. Oh terang banget ini. Ya itu tadi videonya. So jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Ya itulah videonya. Tolong di like ya, dan subscribe itu paling penting ya, karena subscribe itu gratis. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.